Shiya Longpinaobing, kala Kuikhamrei ayar, Longpi ayarli longzatwui khunaobingla, aja thāda ground li kakazip hi, ground li kakazip hi eina, ground li kaziplaga, hili ishi Reverend akhana gospel nao chi minute 15 share sāli kaikhana va. Thāda kathāda kasik sili ground li, thāda yatingli thāda sāpam hi sai, gospel khi da, kaphaningla zangda leipai. Katharmik ngaipana, khisāda Khrista kapharāwui chini kura ground li yaolaga, awui khaitang ground li manganāpaiki da ithum. Jishu kapharāwui chini kurawui ground li zāsāra. Laga khararchan sāda mahāngpaiki da, mimla. Chieina aja Khristawui gospel night hili, ningyāng unglāk eina moreila phungla phungida, aja ningtonglāk eina nganākhuida, kho pham katāli pamphap tumkahai nathumbingli sokabing sārumna. Kazingramla amarenila alungchangli pamsaklāk nathumbingli. Ringphāya, ithumna gospel, thāda gospel chi khareo thāda Tangkhulnaobingna va, athangla, thāda chisam, hili laa thānkahaibing hina gospel laa sākhareo da yaruibing hila. Masifula, sifureklāk eina pamsā. Mikumowui kaphaningli va, manglā rinli kathup kaji hi ningngaina ne, da khuida la. Chieina thāda ground li pamsāla, church li pamsāla, fasting vāsālala, kateokha laa sākhareo da. Thāda amikla ngami vālaga thāda chang, chungchu vālaga, chukhumchu vā, kanja luili zatsāra. Hoklei kasāwui thaoli zatsā. Chang, ichāwui ot kasāpawui, akuingtopawui chili zangra. Laga amikpawui thuklāk eina ngamilaga thāda. Thāda, ithum hi church wui, thāda scenario hi thāda rākhareo da, Vareshiwui rākhareo da, ningngai hi, thāda, chapkuki kaji sikafuwui ningngai hi rai rai da, thāda kava, mikumo kasāda ithumwui Pastor Reverend bingla thāda yangtālaga, laa sākapamli sim sālai theikava wuklung chungkhai phokhaina da. Ning ngateilo, aruina, aruina da chisa. Kachung theira, kanja luili da lingda ningpava. Kha ningngai chisa, kha mikumo ningngai bichar sāzālāk da la. Aja ithumwui gospel night chieina hili ishiwui laa sābing rāda khalei hi, Yung Long. Yung Yung jiakha first kiss eina phak, yaruina ali phaida. Gospel night li Yung Yung rā, first kiss rākazang hiya. Nathum mamatheng eina khuihaira te. Aja hi Judasna Jishuli kiss sākhui thāwui kachang. Ara awui first kiss chili vātāhai ki. Chieina nathum khangao masālu, kala, aja hili ithum laa kasābing, ithum laa kasābing, laa masāchang ya. Athum laa kasābing rātāda khalei hi. Gospel, ithum hili, manāda khalei hili. Ithum hi mangaksa. Ina hāngkine. Ajawui Volunteers for Christ hili. Ta ishiwui hili laa kasāmi hi, Tangkhulli kapailaga laa kasāmi hi gospel laa sāzat, gospel shenglāk eina kasā. Thāda love song la mamanā thāda kaji. Bible lila Book of Song of Solomon mapā thāda kaji. Song of, ya, Solomon lairikli chili preikharui matangli tarākha, thāda, kuplāk eina tarā hāngtao mo. Then chithāi thuinamlāka da, thāda, chila mapā thāda kaji. Chithā mila zang jida. Ina, arui ashi hi, Kuimi Long, Aram Longna. Ta gospel laa, ishiwui gospel night hiliva, laa kasābing hi, shenglāk kahai phāsa jiakha, shenglāk kahaina da kasā hi maleimana wo, thāda love song la kasāla zang, gospel kasāla zang, chieina kathā sānikhala da, ina hāng. Akhui, Aran. Ithumna aja sā, naramli sāsa kaji, nashiwui area li sāsa kaji hiva. Khai zat khi azat uikhala kajiwui question ning. Khai saisa. Chieina, khai china ningkachāng azat chi phālu. Azat chi khai china maningchāngthura jiakha kaji khai saikida. Church li mang pao hashok zatlaga, church li yaomangda. Ground li hamengla kazat kazatda hi. Ta chieina ta manatlaga ithum hi, kala Vareshiwuina jiakha ithum hi malumlaopaimana ji tarākha leida. Sākazā kathālila teokhala mamanapai ji. Church lila teokha manna khareoda. Deacon bingla, naoshinaobing chili thāda, laga makaphā hi, kasui kachunghaoma church li Vareshibingna Tangkhul church liva mamanapaimana kaji teokhala leoda. Pray nao akhana, machālākla, khi akha shokhai atam tharan, naoshinaobing china maningkha, deacon pānla. Chieina ara chiwui, achāwui chithāda kashunghaoda church liva, ngachina da mararshap eina pamhaida. Church li pung akha, pung makhai lecture sā hiya, kharangli kusā tang thao. Mapamngaila, chi mararshap eina pamhaola hi. Kha, arui hi, hall kathāli thāda, oi thāda lumlao sākapam hiliva, pingai, pishong, haishan ngai, haishan, da pamhaoda, pung khanila thāda, mangchang putla pamhao. Chieina kathāda ithum hi, thāda, ringphālāk eina pamlaga pamsi khala, da, kaji hi, semlākra, kaji vang eina aja hi. Chikha hi crusade la, atāki de mong chākha. Kha ishina church li masāmara, ishi hi aja ground li sāhaora, laga thāda free sālāk eina, thāda manu, khamanu la manu khi sālaga, angatakli laa naola sā, laga thāda sālaga, lumlong bai thāda sāsai kaji vang, gari thao haibingna thao sāna, gari thao kauna, thāda. Gari ithumna hili khakachipna kaikhava rāchongla zatlei ja. Ara ithum hi, program hi, aja program hi, kaphā maningla leida khalei. Laa sākatheibing athang ina hāngngai, laa sākatheibing hi. Da, varlang, varlang, leipung var thāda shokra da khalei Tangkhulli ya. Naramwui mangla mati leida khalei te. Kha naramnava, ichāram sāhaida, thāda ichāramliva, ichāramwui hiliva, Jishu eina nala, chieina ichāramli kupamngai. Ya, Jishuli kali pharāsangda. Bethlehemli pharāi, Bethlehemli pharāi, Bethlehemli kachu sangda pamda. Aramnaona yuishina pampailaga. Achen ashi thāda aramnao eina aramnao. Jishuli yor, thāda yor chaora. Jishu khayon phākazat, Jishu yāmgui tāngaila, kha Jishula hom thāda thāda. Jishu khai phā, kaphā, kaphā vāhaina, kha chila phā vā. Thāda Jishu ningrākna, haida a hi, aramli pharāsanghaila mapampaimada Capernaumli zatthui. Ya, Capernaumli apam khai chi, zingkum thumrā da kathumrā okathuili ana, aramli pharāsang, aramli pharāsanglaga pammi, zingkum shini eina mangda, zingkum shini, zimiksho akhalaga pung khani. Zingkum thumrā da thumrā, thumrā da kathumrā okathuili, aramli pam chi mang ni ja. Aramna, aram awui kasā khavā hi pharākasang chi theihaoda, ashāvāla theihao, ashāvula theihao, ashāmeilongla theihao da. Joseph chi naona kachi da. Thāda mashitsang leihao, ramnao hi. Pharākā thāda kasā khavā chi thenglong sāhao mo. Naramna chi sāmara. Iramna chi tāpam. Chi iya iram khumang mathura ka. Ungkupi mali iramli phunara. Phāzāla ishāvā kharshong phātāhao. Chieina iramli pamngai chi chi vang ni hi. Chi ram hi, chieina kathāla ithum masenkhuipai ni chi. Ramnao, ramnaova thāda makatom thei. Chieina ni khangna Nimshinpi chi hāng. Nimshinpi longla thāda Tangkhulnava thāda hi, hi, hi chi. Kha aramlila, ichāramnao sāhaida, awui khamathā chi laa sākathei chi. Matheimirar chi chi. Kaji awui khararchan thāda awui shimkhurwui khikha pāvā pamli, chipi khamiao sālaga, awui laa akhon hi maphaningrar. Thāda chi hi thāda naramlila, talented sālāk kahai, laa sātheilāk kahai, kathembing kashāng thāda alung chilila, thāda talent li shānglāk kahai, themlāk kahaibing chungchung sālala. Ai, ai, ai. Preinaobing shokzālākte. Ina achon thangla sākazā khani vāhaira. Sākazā khani vā chi preinaobing mamang chang pamsā, iva mang chi pamdalila. Preinaobing pamsālaga aramnao akha china, aramnao sākazāhaoda, khuimila rāzanghaoda, an, laanao sātheihao chieina, ana laa akha special laa akha phoksang chiva. Ara, Thingreichonna laa akha present sāmihaonu, kaja prei khani chine. Pe, pe. Aram sāmo. Da, da, kachipa da khalei dala, chithā sādala. Chi, yursalila aramli chi sādala. Da ala pakmung dala, litan mang kan kala. Da chine, da chine, kathāla chi, Jishu eina aramli mapamngaimada, mapampaimada, hishong hishong, pa hishong kazat chi phaptālu. Chieina nathumbingla, hili leida khaleibingla, naramnaobingla, nala, nathumlila, chithā, theinaoda, chithāla leisālapai. Chieina, chili ning suitākahai lam sālu, atang ringon, naramdala ning ringon va. Apānaola kha, khamei kaji sāla kha pao no. Kachung gospel jihaida zan. Gospel la khom zarpaina ji, ithum hāngla. Chieina ina Baptist bingli kahāngdala, mic hi awui pangshap machukshokrar din. Mic na mic hi pangshap makhuishokrar kathā jida. Hi full lākla hi. Kathā ye. Mathang mathang kha hānglo, mron lo chi sā. Ai, naram makrang haokahaola mi chunghaoda masārarla. Then awui dia kha da hānglo, chikathāni chi, chikathāni chi, chi, kura pai ni ko kha chi, chi. Ya, Rapheili va, Longpi thai ya, kapai, kahokni va. Tourism wui map li kazang naram mangda ya. Ya, India hili kawui map li khuwui ngachaili haklāk eina khu khangateitei green eina zangserli. Naram hi red eina zang. Ya, aming theihaowa, i all India li thāda Longpiwui Hampai kaji hi. Shepshing leila theikānao mo, chang, chieina akhali vāla, akhali vāla, thāda ngalungwui ham kaji, Hampai kaji hi, naram sāda, naramwui kahung eina, mei eina rui ji mo. Hampai hi, chieina kahung eina mark sāi wang yo. Laga chila Longpi chila, L chila capital letter da. Ai, na atung kathā paisa. Thāda chi, ram kahak nei da, Rapheinao, Raphei ngachaili, Longpi thai hi. Thaolāk kahai. Shepshi tui phuyao kahai. Shepshi tuila makthemang lam zang. Ina Longpinao samphang saikora hi. Last this English zangser phung. Hiwui kachuipali thangkha sakatā rāda rā, guru ini rāpi jiya. Mayā pikahai hi. Pikapam hi, Texas li pikapam thai. Makānda khalei pi Shepshi tui matuilaga makān ung makānhao. Shongfa ngaili pi jila. Shongfa ngaili pi ji, thāda chili makān ung makānhao jibing ji. Thāda kateokha set ji serhai jila. Kha Rapheinaobing ji, lu ara kathā hi, thāda set ji serhai sālala, khangbu khangshaopa mingla, thāda pita sālala makān kala da thuihao. Thāda ala aro sāda khalei ne kaji mong ya. Chieina chili rākapi, chili rākapi hi, thāda, athum set ji serhai sālala, thāda khalei ji. Texas kathā America, US li kapam thā jila, thāda rāmakān chang. You say, yes, yeah. Yes. Thāda chang, thāda. Yo, akhon chi ban, chieina ina guru liang, pa Shepshi ta sāda chieina chang wa. Thāda kathemnao hi Holy Spirit lei janghaoda naramwui hi. Holy Spirit lei janghaoda. Kathem matrā shok janghaolei hi. Ya, aja Tangkhulli kathem shokda khalei hi. Kaji eina shokla ka Longpili Holy Spirit tamsai, tamsai kaji tarā sungde. Chieina, Holy Spirit wui hi English marl de. Aja hi lunao thaira kha, nathumwui ningli, nathumli hiwui hina gospel kaji nathumli ningli makhalā thai khami yang singde. Yang, chieina, thāda kateokha free sāda pam jila. Tangkhulli sāda, Tangkhul Vareshibingli khamanila thāda, tharmarinwui ka meeting na jiakha khamanila manglārinli kathei mo ai manglārinwui khamatun teitei. Thāda leingaphuwui khamanila ha, ha, athang chini. Chungsanglā Longlong da lei chi. Market wui khamanila chi. Ya. Ukhrul Town Hall, Ukhrul Town sālala, Ukhrul Town li khaman sālala, Phungrei tangda ungning-la, Mangan Store wui khaman sā, Mangan Store. Da khaman arang teisar ji dene, kaikhana manglārinli kathuk ji da, man ka da. Rang da. Tharmarinli kathei khaman a ye da le ji da. Kha kapāwui mo eina sā ji da. Pai da ya, ka dam ni ma ni te. Te, chieina ithumli kateokha free sāmei che. Achon na sakzali wa je, sakza prekhanila, church li sakzali jao, kathara sakza jao, makham khao sakza chi thumo. Anina makhaolāk sālala kathara sakza sāmala ha ji. Kham khao, makhao la khani ji. Ina theikahai na khare mai na ni wa. Chieina kham khao, makhao ji. Kha kathara sakza khuipam anila. Kha kathara sakza khuipam sāhaoda, church sāpam haoda, mang chilākla, mong ji manreknalaga, thareknalaga, thar sakza de. Chieina, yaruila, anina, aniwui kahāng pam chi thei, yaruila, chieina serious sāna da pamsā chieina. Aram eina meeting shokhaina ina. Sakzak sākahaili, nani machot. Chot e chi. Kathara sakzat, makatharna, kathara sakzat tui chotlāk. China hāngte. Laga chili Reverend pa chi, administrator pa china jiakhava, tuingashit khuikhami hi. Ina hi yao ngachingaini. Tuingashit khuikhamili, aja eina thuida, mayarnao nala, ngalānao khipākhali mayangluimara, mayangluimarala, jiakha mayara china, ma. Laga sakzat kapaila hapta khavai ngalānao yangphok haora. Chieina chi, ava khi theira, ava just da yaronao akhameida. Chieina ara chili sharva pa china tuingashit aremali maphungrarki kaji tuingashit chili khuisāhaida, yarui ngale ala, ai mahāngrarmana chi khipā hāngkida. Chieina ala ma. Laga hapta leilaga ma, chi malai kokahai laga chili ngalānao. Chieina ina hāngne. Chi mathālu, ojā, tuingashit hi mathāmara. Aja eina thuilaga ngalānao, na preiva hi, nani akha sākahaina, na katei ngalānaoli mayanglākmara, mara kaji maningla, yangnava machimara. Da hānglu. Yanghap chimara. Khayang yangfui jao mo. Cho, cho, cho. Gaharnao pa khangalānao mi, ngalā khamathā, Ukhrul town li shanglaga Christmas wui, chini kushang phungbing nathumla, ngalānao theikha mayangmana kaji apa khangkaila. Apa khangkai. Gaharnaobing, gaharnaobing. Akhalam jong. Chieina khangnu. Kaji khangkā thang leila. Hi, i mashitsangrar. Ukhrul sangla maikina. Ai, yarui ana khamtai hāngda lei kunasa. Chi sāmida ngalānao maleina thing kahatbing mang e chong. Ta chieina kahāngne, gaharnaobing hi, yang, yaronao hi khangachāna, zingkum, yaronao hibing chi fulo, yang. Zingkum 70 kahai, 80 kahai ya, awo chieina tangda lei, ngalānao yangfu jite. Chieina, nathum khukhuili yangvāsālu. Ayi thihaoda, awo zāthang mikhavai maningla ngalā khuihaira kaji chākap run. Zāthang thangli phenrek ni ko. Wa yangvāsālu, awo thihaoda ayi fu thihaowa kaji khu khipākha mi. Chieina hāngkahaibing, mayarnaobing hiva, zingkum 80, 80, 90 kahaila, ngalānao ngalā khamathā, theikha thāda yangfui. Chieina guruna, shimina, karkaona lapa, i sarko theila leikashi leida thingai. Zingkum chi, maram leida compose sāpamde. Chieina ithum hi, tuingashit kakhui kathāla, thāda, ritna na dam khang kamingai. Chieina, yanghap jira, kathā. Chieina aja, ojāli thāda, kalikha nana sakzāmikha ritna makhangkala. Aja chang. Ishu hi chi, chim thamla. Ina kha chieina, yanghap, sāhap, kaji hi darkar sālāke. Ma, kaji chāti masālālo. Tuingashit maphungrarmara. Chiwuivang dala ya, naram church la chim thamla ina hāngchingla ina chang, church la, church li kam tui khava, naramli speaker sāda Christmas wui speaker sāda sangkhava, church li kakham tuiliva, ojāpa chila kakhareoda, morei phung khamatai khangachang rao i kathālila. Atam khami vang ningshi. Da hāngsāda haophokli. Church wui shoklaga ni ashu yangkui dalaga, hey, morei phunga da vāhāngila. Nali rānaishan kina. Ya, chithāra, ojā kathem. Naramli themnai, lairik themnai, shepshi tui, shepshi tui. Heishong, heishong, akhava phungda pamna, ba chili shimli unglaga ungkham tuili. Khangachāna. Makathuka ikathā. Laga aram ara chili, arali kyangli shoklaga, church ai shok khareo da ba chi, ikazine, kaza sāni. Ali, hey, khangachāna, chi, na themmeila, ha? I Holy Spirit chi kyang shokte. Da chieina mi hi, church li khamatui akha ngateira, yang, church liva khangachāna, morei kaphunga majimde. Morei phung khamataiya. Naramli top katā. Phung sālu ne. Laga arama church kyangwui eina shok khareo da ba kahāng chi aram. Naramli morei phungli top tā sāpa chi. Church alungli morei phungli top tā sāpa chi. Kyangliva, tharkhamchengli top tā sāni kida. Chithāi. Chieina, tui khamatui hi, ithum hi, thāda, chieina ina hānga, iya program li thāda, zangthok church li program zangla. Morei phung khamataiya machi thāda nara ya. Phung hap kaji ikathāli ya. Yang? Lairik lam teokha them hap kaji ikathā. Chieina sāhap kaji hi kateokha kahāng phai. Chieina aja eina today ina Tangkhulnaobingli hānga. Church li program zangla, khuli program zangla. Chithāda mahānglāklu. Themhap, sāhap, morei phunghap, kaji ta hi. Hi, sālu, chimni kava. Church li akha matui, kyangli akha matui, sākazat hi. Practical masāmana. Kaji le yang. Kadi yang rali ka, khamathā thādala. Ka kachangkhatli chimningda yang. Tai hi, aja issue program hi chungda khalei. Gospel night li ringwon nongna dance sāra kaji hiya. Nathumli te ngai ni khuitri te. Dance kasā hi kajoin rākhalei jiakhava Mosesna Israelnaobingli thanphunglaga Aaronna shongfa tangkhaili nikhami, Moses nikhami kakhui kahaili Aaronna sei eina sinā lupā eina seimu sākhuilaga chili atung long zambam sā chieina dance chili haophok sāna wo tu. Chili, chi origin chi, chili ina dance chi hāngpava. Mei sālaga athumna chili, meomu chili athumna kumei sālaga sā chi dance chili haophok e tang. Kari aja dance sāki jipa hiva, ngateilu chi. Ya, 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 ya. Hiva, hiva. Solomon awunga longna, David awunga longna, kaphaning chot kahai chili. Tingteila eina huiya, kachu khararchan akha maleila, chithao sum. Chieina aja laa sāki jibing, chakoi sāki jibing, yang, dance sāmiki jibing hiya. Biblical sālāk kahai mang. Ara ithum hi, ayur hi tarākha leokida, mathang mathang yangtāra. Chieina khare sāda ithum mayarlungli. Thotsen phi, yang Langtangwui eina hi. Langtang kaji hi maram leite. Langtang kaji khalang hi tanglāke. Yang aramli khangma khangshao maleimana. Chieina lang kapam, khonzā kapam hi tanglāke. Chieina tharānda. Ta chieina aja chiwui eina saklāk eina aramwui eina akha aphok khok eina zingkum nganuinalaga. Akhrok atang atang eina. Kancha kashmet thāda hiri eina shok. Ithum chieina leida lei, chieina ana shoklaga, ana aja ithum gospel night li Nidram hi khongnaibing, hili, chiphun khangai laa chi kha shoksāmiranu, chieina atam hi mathang mathang ithum hi khuimānlaga, alungli la khamanila lamanila laala sāki sālaga, kachikathāna ara shom chamda thingshai la khi khamtamne, khimchang. Ara ithumna thotsen phili ngarok khuisāda ayarui saikorana akshi pāng phemilu. Ningshihaire, thotsen phili. Ana laa chākha lumlaoda, kala chākha ning mayungda, wuklung ngathākapai. Wuklung ngathākapai mang mi amthingaida ngathākapai mohaina. Thāda sāmikahai chiwui vang ningshiye. Kayākha akhrok khamathā kala awui akhrok chinglu. Arui hi, Tangkhulli, khanuithot alungli, nzeklop eina leida khalei. Hiva marao lapai. Ngalā thuiphā changkhao akhrok awui full punch mi, mi thunga. Awui hi chotra. Da. Nzeklop eina da, preinaobingla nzek chotda khalei. Chi ana. Ipala hili pamyanghaosa khalei mong talan theka jila theka. Arui ana sangda khalei earring chi. Kahakli teomeithui jina chi. Kahakwui chili teomeithui ji, ara chili teomei mungli. Thotna zatna lungli. Ya, ojā, mayangna ji kha kapikna jire. Ha? Chungmeile yanghaopai kaji phāmei. Ningshihaire. Ara hi ishiwui yaruibing hila teokha kharing phā sāpai kha va, anao phungda khalei, chorlāk eina anao phunglaga zat unghāngluiki kaji akhamang thorla. Preinaobing hili pongkhongla khamilu. Athum hi zat hānghānglaga phāwui, akharangrali phāwui, anaongarāli phāwui sārailaga hili anao phungluila phunglaga ground li ninglaga yangda khalei. Hiva, hi ajawui atam hi, arui chang hili, Jishuna hili, phasā eina tang ningla leisāsi jiakha, nathumli khamui mikshai zanglāka. Atang ojāna hili, ina ana matuipam chili, khamui khayao, kala khai khayao maram chili hāngpam chieina ina sāi hunglaga, ta khamui yaovālaga, khai yaovālaga, taikahai shara, deaconbing khayao sāna arui chili shi yangkhuwa. Deaconbingna yaoki jida arui chili yaosi jiakha. Chieina ishi Tangkhulnaobing hi, Tangkhul deaconbing china yaovālu da yaovālaga, basket li khamui taikahai, khai taikahai chi, makhungla shimli khungmarao e, kaphung. Thāda, katai hi khungchāna chi Tangkhulva. Deaconbing kayākha hoksāra vai nangpai, hoksāra vai khonchā kahai tarākha leite. Church phāzālaga hoksāra khangpai tarākha tangte. Kaja, baba deacon hi ina chi i sālākra da kasā, chikatlākra chi pamningla, mi malei chikat deacon sālu chieina nam point kapangsang chieina upai maleimada sā tarākha zanghaomo. Ana mayāda makasā, kha mi maleimada da lottery sālaga sākahai thā. Chithāla zanghaomo, chieina chithāla shokpai, ina sāi kamachuivālaga, da khamui katai, khai katai chi, church lunglai mihaora ka, shimli khunghaoni khala chang, da sāi phung. Ithumna phaningai sāyangla. Ithumwui hi lumlao, ngai lumlaoda ara yanglu. Ngalānaona thuikasā atam tharan yangda khalei hi. Shepshila arui chi hallelujah, ana hallelujah ji chi. Ara khanuithotbingva. Ithum khararnaobing hili hāng khararnaobing avabing hi, laa kasā church li kasāliva. Tangkhulva hallelujah, hallelujah sāsingda. Arava khanuithotli hallelujah. Hallelujah la ara thāda. Ngateikahaite. Thotna reisāhaomo. Chiwui eina thāda ayarli pamda khaleibing, Tangkhulnaobing, US li pamda khalei, Shepshingleili pamda khalei, Delhi li, Mumbai li pamlaga thāda Tangkhulbing kasā mamtui unglaga, aram church li ungkālaga thāda laa ungsāli, khokharumlali ungsāli, Shepshi ara sākhuida, tamui, tamui, tamui da sāda ithum Tangkhulva, ava America li pamhaida, tamui, tamui. Shepshi aphang khokhuida. Tamui, tamui, tamui. Aram khipākhala makasā khila sāpamda. Chithāla leikap chila, kaikhava unglaga, anaongarā unglaga, tamayarli zazalaga, Tangkhul tui malai reihailaga, da unglaga, da, ava zat shaose. Ara, ayarli sānao pamhaida kashai khamang hi malat longhai, ya. Turum, turum lekse. Ya, fuda malekhaomo. Chieina da tui hi ara sānao ayarli pamhaida malaikahai mo. Chithā, chithā shokda lei hi. Chieina ithumwuili, khanuithotbingna hāngngaipana Tangkhul tui. Tangkhul tui paila masākhyangpaimana. Ayarli pamngai pamranu, nathum alungli pamngai pamranu. Yang, hankung than Tangkhul akhon nang teplunga. Ara America li kapamhai, chamei, chamei, chamei. Ning tekhaibing sāsāmara je yo. Akhon chi maleishipai, ning mamayungpai. Ichāra ma ara leisāra maningla. Ara ithum hi khipāli sāngasaksi, ithumwuili sākhavai hi kachungkha leida khaleina. Chieina ithumwuili leishilāk eina, khanuithot alungli. Arui arui maholāk eina awui Colgate singngai, awui toothpaste singngai eina, tara mangngai eina dala, ngalānaobingna khamang thuike dang rai kapam. Kala ana bus tongkahai gari tek winger wui seat chili kakapamla ningchāng. Kala taxi, Ukhrul taxi nala phara makhuithu ji. Aja ithum lemli naramlila leishilāk eina area li leishilāk eina Rapheinaoli. Raphei, Raphei jiakhava ava thikahaina. Rapheinao kasham hiwui, ana ningkhayā, ningyāng khaung, ya. Rapheinaobing sāthālāk tu, ya. Rapheinaobing, yangsālaga, ina theisak, ina ngasorā kahai ni Rapheinao akhana, tui hi. Ai, chi sālaga, masāpaimala, thāda sāra kaji plat, kum plat va, hithā hamlei la. Rapheinao kachung chān ina khangasoli. Ithumva, chi thāda sāra jiakha, chi me. Naram mi rai sāngai da turu phungla turu te. Yo, i fully tanker thāda turu supply sāzam theilāng ne. Naram mi tanker thāda lei hi yampai ne. Naram mina khani rākathei, naram mi kashungai da hi athang akha, oili shok jai hili coffee shop akha lei te hi. Hili Shepshi ngaleili la, Shepshi ngalei mang samphang. Ukhrulli. Rapheinao le rākathā pa le rākathā la. Te hili coffee leida lei hi. Ukhrulli town alungli le masamphang coffee. Yang ara airport ha hakmang khalei coffee chi hili leida lei. Then athang i rāyanglaga i chi le, leisā chieina. As, Longpi hi mapai kile. Longpi hi longda ara longthui jangai ro. Te hi akha, then ara hili thāda tanker, thāda turu supply sāda leira theilaga, as, mapai thurang chi, ara ningli sakla phing hun. Athang chi ithum subject, khi subject li sāsā to? Ha? Kathā ye? Taxi. Taxi bhara makhui. Oh, ai taxi bhara makhui yan kantai se. Ara ithumli taxi eina bhara makhui tu ji mikumo. Nganuilāk sālala, rao mayarnao. Yung yungna, laa sāmira, achiva nathum hi gospel night ja, ngalānaobing ya pāngkhok phemi. Kajiva va, chithāda ngalānaobing china thāda phemi chieina, nathumna ali chaknaowe, kumngainaowe, kajila maningmana, katom ayur akhana chi. Chieina, chithāda, oh, jiakha ala sāngainai. Chieina chi ringphā khalei, chieina chi nathumwui shuruk, nathumwui contribution, chi nathumna khangachon. Chieina aja hili nathumna awui vang, angshi pāng phemilu, ana kada awui first kiss chi masāmara, expect masālu, kha last kiss da sālapai. Yang, kaja aja hili ning mangateikhui kava, aja hi, nala Khristawui, aja hili ning mangatei kha Judas na, khanao sāda Khristawui maili kiss sākhuila meifa khavā chi. Kajiwui last kiss sāpai, tāpai, kha first kiss expect masālu. Please. Yung yungli ngarok khuisā, yarui saikora, khanao, mathangkhaila, kha pāng phemilu. Khani thumang nan chi deacon bing chi. Ningshinai, please. Ara yung yungna kada yong ngamla. Akor li miyanglu. Akor matek chi mala alu kacho te ni. Then mikumo ya akor li yangkha. Alungliva achonna. Then ithum hili yanglaga church li thāda kālaga thāse kain, kaza mang di Vareshi ne ni jilu. Yang, kachikathāva sifulāk kahaina pamlaga khisāla wuklung chikachao kahai lei. Wuklung pemting haina, acho masāla. Naramwui carpet thā Vareshi chungkha lei. Ara, laa sā hi paimei kharai te. Naoshinaobing chi kha control sāmi. Kaja ara khare atamli khararthot hili khararnao chungchung te. Athum atamli laa sā hi, akhon akha eina. Iram kayāng, jiakha thāda vāhai jida, akhrok mang chelākla thāda, kharang kavāshapla kajiwui range hi, akhon chi chi khamathā chili yangchinda. Ara, okthui hi, laa kasā hi paimei kharai kahai jida. Haklāk eina sāphoklaga, akhrok chapki jaira jiakhava, pāteokhui haora. Okathui hi, kisāpai. Sāra, chieina kha kashoi tong hayarava lāne. Thotui chasna hi yang. Okathui hi. sāda luihaora. Kathāla sākha nganānaobingna shākha. Arui thot laa kasābing chi mamla. Laa kasāli, arui national khuithotbing shokkha, laa kasā naramli Christmas thāda theitei, thākha va. Arui ithumna hili yo, yo, yo. Khipāna khipāli bichar sāmiki da, ha? Nathumna khayao chi, nathumna shai, ya, ya. Zeta masāla. Ara hi thot hi, khare atamli khare thot hi, chithā mathāna sāmane. Khareli va, da, laa chi mathāsei kahai sāvāte. Chieina arui ina kahāng, preikhani tui khangaphat, ngaphat ngaye sākachu pamching kaji preikhani hi, naram thāli maleikhala matheithura. Khangathor tui khareoda akharana apreiva mathuirangkhala, apreiva mathuirangkhala kharar khavai maleimada harla tui kharar thā. Tui khareoda apreiva tui khareoda kharar phāhao. Da kharar thā hi, da ngashun apong, da ngasop apong kharar pammi. Phone eina recording khuiserhailaga studio li khuilaga ithum hi laa sempai. Dreams Unlimited. Kaja khararpana, nali leishi hāngda mamangna, laga nali leishi sālu majimla, jiakha preina, teina chi, teina chi, teina ha. Ara hi laa sāne hi. Chieina ina kahāng, preikhani khangmu tui khangaphat, khamar hi income ne. Chi laa sāda yorzāpai. Ara chieina okthui tarākha cherte. Chiwui vangla ina mamla ina chonang khararchan ina hāngchingaina i apam khangateiteili khavāla hāngne, chang khanuithotbing hi, arava, yanglu, naramli maleikhala matheimane, kha samkahungla, khangatekla, phula, khikha, tarākha da, cha, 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 mo. Bichar masāngarokda ara okthui hi. Shepshi hi, shepshi hi. Ina shepshi kathei katonga. Oi, da, sir, awui sāki jilak, da, da, sir. Tangkhulnao ina Viewland Church kachui chili pamlaga, yangda pam hi Tangkhul khipākha, da, mashon chieina da Shanghai khipākhala mathei. Preinaola, gaharnaola, naoshinaola, yaronnaobing khikhabingla, kashang katonga hi. Hithāda zatsur. Laga kathei katonga chi matuiserki. Then ina hāng, mi hi amik hi yangphāphānai kathāda, morkasā phimtaila mo. Shepshi miwuili bichar sāmatei. Ja ava mayangla khayangla. Then khi sāda lamthin awui sāki chi thungthung sā. Tangkhulva katonga shong kapai kazatna. Oi, thāda, ina ishāvali hāngte. Sitting room li thāda pamra, pamlaga thāda, ina hili curtain issue, sitting room li curtain chi matheishok khavai thāda, sātuktuk kahai tarākha rāntāmi. Kathāla, gari akha chungda, gari akha vun tamkān shai kava. Awui mathao makhalei, yarui chi khipāshida. Chieina, nana theikhangai chi ina hāngngaira. Ya? Kha nana thei darkar maleimana chiva ina mahāngkine. Nana darkar makhalei chi mang chingaku. Nashi kyangli mi akha tamkānra, ngalānao akha tamkānra. Khi phuklara chiva. Laga chili kathei mi akhana. Kathei mi akha, asingda. Laga, ai, ai, achonna phut yari chiva chila hi. Akhava para phungra. Chieina, Tangkhulnaobing makapai try lo, kakapai kathei katonga hi, matuishokser jila. Chieina, chi, nawui vang phasā mamathā, manglā rinlila, phasā rinlila, mamathāmana, makānāmana, ya. Kathei katonga mamatuilo, chi, chieina, ina chi, ina kharar shon jin hi. Arui chili, ithumwui alungli, laala chithāda leishilāk eina thotmi chithāna alungli laala sāmihaira. Ithumbing na manda. Ara ithum hi, kakathuma sāda artist, kakathuma sāda, amingli shida okthuida khalei. Rao Shanao. Yur sari, chang? Yur sari hoda a hi yurwui sari lāka. Chieina Tangkhul katongali, ana apam katongali vālaga, Chandelila, Tamenglonglila, Senapatilila, laa vāsālaga, mashi nupi shidi kari chatno, Tangkhulna, Tangkhul, as, yaida, yaida, shi Tangkhul nupi shidi yaida, yaida, Tangkhulna, aya, ala kachang maningna. Tangkhul, ithum pāna, chang, yur kateina, yaida, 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 pamdalei. Laga, chieina, ithum pāna, kathāda, appreciate masāthei chi. Kha a hila themlāk kahai shanaona ithum Tangkhul tong theidalei, aja Tangkhul Tangkhul, Tangkhulwui khanchi tong katang nu pamdalei da. Chieina yaruina yur sari ringrok khuisāda, akshi yaruina pāng, akshi khamarān khuithei. Kambo alungli khaphei chila kathei chang sāra. Bing chi aphen la pheipaira. Ningshi, mi kateoteow thālaga akhonna kahao kakahaina sāda khalei chi. Arui hi thotli rākapharā a mahai. Khare thotli si angli kahomli singra li. Kathāla vaoshapki jaomo. Ithumwui Tangkhulli hikathā hi tanglāka. Ada kharok hiyākha khamathā hi, ya. Mathā, khamathā kachungkha lei kha, chiwui chili ayur matehang kahai akha. Yur, yur, yur kazang ya maram leite. Ayur, yur, yur. Mathā ya. Chieina yurbingli sakta khuile. Ningshi mei chila kha yangmila, arui chang Ukhrulli mei chui chālāk pamda khalei, fire brigade tāpaira na chu. Ithumla laa kasānaobingli ngasoda chieina ara thāda stand hi thāda darkar sāna haida jang. Thāda hi phaisā, phaisā ji. Ithum hi Christmas, yang Christmas. Huikhami pharāhaira, pharāhaira chieina ithum hi thāda. Kapharā kum chida pharā pamhaomo. Chieina ithum hi paida khuiya khalei ting. Chieina Vareshi sāla ina khang, arui chang Vareshi sāda sāngarāomo. Chieina kasāng kasā rāoda seihā kasāla. Khare atamliva, Vareshi sātharan atamliva, seihā sāsa kaji hi, ningkachāng eina position khuida kachang seihā lam thālāk eina thāda sāda. Ara, atui hila, seihāla sānao, Vareshi sāda kasāngla rāoda. Seihā kasā program li seihā kasāli zangkha thāda. Pulpit wui chikhainao thi, amreinao thi, katukhuilaga. Laga pamla ya, laga, khare atamliva, tharkhamathengna. Kachida. Khayā shilāk eina haophok jida. Ara thāda katukhuilaga. Tharkhamatheng, tharkhamathenglāka. Chithāda tui hi paikhuilaga chang. Thāda kapaikhuilaga. Thāda. Arui ithumna phāzāhaoki, phāzāhaoki, seihā sāsālaga. Chieina ithum hi phāzāhaosi kakhala da khaleina. Ara, ngasotnaowui mong eina khuihaida, thāda. Nganainalaga, thāda, khayākashi vāthaida, tui. Ithum hi nana mikahai kashak kazā hi khuiusāda kapam hili. Information khami darkar mathālāk rāva. Ana kasā sāda, ana theisāda chieina. Ithum hi arui, i chieina seihā sā, i arui hi, Ukhrulli pamsāda. Ukhrul eina ara i Longpi Tower da pamda lei, da mahāng. Longpi Tower hi chieina thei. Da seihā sā. Atui arui lam, ungtāda. Chieina, chiwui eina dala, arui Sir Phungpa, Ojā Napoleon na. Arui ithumli, nana, hiwui eina thangphung, thanglai lu kazingraona, rāli thangpamyao. Thāda, ara tui khamatui hi chang. Thāda ithumwuili paikhare kazang Christmas mayonnaoda, thāda, laala, ara sakta makhuithu chi, khikha akha thā hi, thākharā chi, chang. Athang, ina hāngngaida, Christmas laa kasā hi, tang chida sikchang chi Christmas. Christmas khamayon chi khavai ithum hi. Sākathā mangli phen. Christmas ka hok, hok, hok. Direct Jishu rāzang. Hok. Christmas li hok rāzang. Chiwuivang thāla hok sāshailaga, asāpava, zingkum 60 kai, 40 kailaga hok, doctor na hok sāmashailu jiakhava, hok sāpava, athao hili, ishi rapheiva, maleimana, shaira jiakha shaida kg avu chang hi, ngayā hāngthailaga, kathiri eina thuikhamlet. Zingkum 40, 50 kaoda, asāna, asāwui system masāpaimada, doctor na sāmashailu da maleida. Phaditli, luirane, Longpiwui luirane, Longpiwui Christmas lina da, hok sāli thuishai chieina, BP na, pang da kada ngaphikar da hai, pang da. Thermal li katheibing sāda rālaga. Miva BP na ngaphida da, kashai shep mi yangkhumda, hok sāmashairana, atamli shailaga, ngaphikshai da kava, rālaga. Ashu, aramwui missionary bingna da, chibingna rālaga. Makatharna singhai. Hi chang hok sākashai ngaphida haida. BP kada. Laga ara akui kai, ashi haikahaida ara akuili, akui tongli ashi kazanghaida. Matuingai matuida da, i kali pamda khalei. Da, ara, mi kungtongli ashi kai kha matuingai matuida. Chang temperature sā phākahaiakha, chaka matuikahai matui kapam kha va, aramwui seihā kasā group bing china rai zangkahaina da, anglenli rālaga, nali khipā ho? Chipee singkahaina da chang. Kachiwui eina kharā. Miva aishong khok sāsai da pida pamda lei. Laga ara hi akui temperature kaida matuingai da awui akhon mang chelaga da ana ai dai da ko, chi, aching tangwui mangam leng ni chi. Rai li phe dai laga. Dai tung mi hi. Thāda Christmas jiakha ithum hi, ithum hi kakhalat pai hi, tena thuau jida lei chang. Chiwuivang da leina kha Christmas sālaga chili yaron ngalābingla. Gari kathao hi Christmas na jihaida Bolero khaleibing Ukhrul wui eina katābing hi ara hi Ukhrul taxi haka hi ram ungsāhaoki jida. Ram khrungsā akha makhanao thang 25, 24 wui thili Ukhrul chakya taxi akhala matheilungra. Second hand khayorbingla ungsāhaora, taxi thaobing ungsāhaora, taxi hiyākha hi ram ungsāhaoki. Ara hi ungchaili, taxi driver hiyākha ungchai chili, kayākhana mathingsāra, kayākha mamathingsāra ithum thei. Ya, gari khaleinaobing kayākha mathingsāra, mamathing. Speed thui thao hi jida. Ngalānao mati phangā samphung. Yang, ngalānao mati phangā ayarli kapambingli, tamānlāk eina unglaga athum chi Christmas la athumwui tui mashokpainala Christmas la sākazatbing chi. Sālaga, "Happy Christmas! Happy Christmas!" da sālaga, gari kathaowa chili mayarnaobing china thāda. Chi. Happy Christmas, Happy Christmas, gari thuithao hi. Christmas li mangkhuili thuithao hi, gari speed hi. Kahā chap pi chao. Neng. Longpi to Ukhrul hi pung kayā thao chao. Normal. Akhui. Akha makhai. Christmas li set chi zang thao hi, minute 10. Kasor ya? Ukhrul to Longpi ta hi. Chang. Ka. Kula shilāk eina athumbing chi. Chiwui eina ta chi. Ukhrul eina thaophung ka Christmas li sāhaoda. Ngalānaobingla zanglaga Gypsy thaolu. Veng! Laga speed chi veng! Chieina. Phangreiwui area li kung. Vāyangda chiva, shanaobingla aphei phalat kala pamsā. Shanao mati chila aphei phalat kala pamsā. Mayarnaobingva akhuiva steering li zanghao. Chamla hi chik kaphula pamsā. Chieina chiwui khongnaibing khikha bing china, ai, gari kongkhui thaiva, thoyang kajiva, aphei apā ang phā matāla shirei khrolaga kapamsā. Ya, thaklo, thaklo. Gari konglu haoda da zangkham tho chiva. Zangnam shiru. Laga ashu Gypsy naoli laa khongda khaleiva. Ne ya sai lung tu ki tha. Laanao chi khongda sā chi. The Christmas ya laanao hi, Christmas laava khong chila khong ba. Naramlila shimlāklila, you know. Yangva sālu nathumna thāda bichar sālu. Ai, yanglu, thāda, nathor, church makālāk kajila Christmas rākahai kha, dharmali matheilāk kaji pāla Christmas rākahai khava, chila ngathor laanao, ngathor thak Christmas li laa shut thuikhong sāra, leishikhavai. Thāda hithā ayur hithā khalei, thāda, sānā ai, thāda khangachā sākahai chang, ithumwuila tarākha leipamma. Thāda ithumwui ajawui Christmas hi paili, chithang sākhavai sāsei. Ara ithumwui alungli guest artist lei, hili special sālāk kahai pi. Chieina Tangkhulli phaolāk eina khalei, chungsangla, jilaga machunglāk chi amang ra tu. Jiva va, hithā ayur hi machung chi amang. Chungsangla jilaga amang eina kapharā, shanao, laa akha ana leishiri eina shongkada, laa sāmi, kha chungsanglana masākapai, yāmkuishong, akhon akha vaorao da. Chishong, bench akha, teokhangaran. Ithumwui akhon vaokharā hi tarākha leite. Otli pamsāli, mipā hi otli pamsāli, thāda, mi theipai china thāda, katot sisi otli pamsā chiva, shimpu pā china torchlight chatda kapte, ya, khikhala va. Ava kahor kapkharā chi ali thāda, kahor chi chang. Thāda hi, ayur hi, kahor kapkharā tong hi, kaikhava, thāda pipu pai pamda laga, thāda emergency light phat thāda, horkā china, horkā china, thāda, abingli kapsā china. Ya, i masāramra. Talent pharāmi kahaina chi thao ya. Kahor kapralo kata talent Varivarana rākahor thāna kaji. Khuichāli tu. Ara ishuli, ana atam chi mungtā ranglaga, ithumwuili, Jealous. Jealous na shokmira, a hi khanuithot alungli. Khanuithot alungli laa sātheilāk kahai, achonna shirok, ithumwui Tangkhulli shirok da. Sākahai, shepshi ungda, shepshi ungda, chili Nazareth pashina ungsāra. Shepshi ungra, ungra, chieina preinao, Tangkhul preinaobing, Nazareth hi khikhala jila mathei. Shepshi ungra chieina athumla yangkhui chi chao ungra da. Shepshi laa sāra ji sālala, shepshina chaoda, shepshina theihaoda athum miva chieina. Nazareth chieina athumna Bible wui shongkha. Kha, mangā changli kapamlaga chili, preinaobing hai kachukpilaga seat rāpam chi preinaobing chi. Chieina shepshibing chi, Nazareth wui group china rālaga athumna va, "Do you want to rock? You want to rock?" Da hāngkha preinaobing china kakhalam themda tabing kha, "Nazareth, Nazareth." Thāda khikhala yangthei sāla akha ngahānkāphungra ji Tangkhul preinao ning chang ji ya. Da, arui ithumli alungli, shiroklila ka perform sākahai, ithum haklāk kahai kazipli perform sākahai, kala New Voice Hunt lila top finalist li vāzanglaga, awui atam maningna da chiliva, chili mazangranglaga top five li eina zanglaga ana, thāda, ai, mazangkharva michang sākahaina. Aja ana khuiran ji. Chieina aja hili rāngarumda lei, khanuithotna, ana shongkha miranu. Hibing hi khanuithotna. Athum khanuithot chitharan nunui chaowa. Ashāva long laa sāda leilaga ithum sosā. Ashāvala laa sāi, laa sātheilāk kahaina. Ava, Shiruina, chieina Ashāva longla laa sātheihaoda Ashāva long ithum solaga laa, thāda program sāsai. Aja anaoli ungsolui ji. I kayākha homhaikhala. Chieina hānga, chieina hānga. Ara ithumli masakazāli va, ithum va, khanuithotbing masakazā kachungkha vāda, awon puitingaina kathet theilaga, stage li aja naramli sakazā khikhalila, awon sanglaga wonruiwui alungli sakazāi. Chieina ithum hiva theilaga ina, ya, ithumwui zingkum hiliva, sakazāra jijiva, ara ithumwui hiliva, awon masangmei direct athei eina sangra. Ara ithum khanuithot longli jealous wui vang, apāng shi yaruina pui. Chungchangli ningshihaira, laa leishilāk eina, ana awui testimony brief sālāk eina teokhala zangmilaga, share sāmikahai vang. Ina camp vāi. Chieina Bible camp vā, chieina chili zat kahāngli kazang, gaharnao akhana. A hi zat kahāngli shepali zangda camp li ana otram zangmikahai kapai. Ningsangnada. Chieina chiwui campers wui chai chili akhana kālaga, ava amik matheimana. Amik matheilaga ana guitar chi singlaga amik matheilaga ana guitar chi athang aboina khong thāda, amik peo sālala ana khong chu kathā chi theilaga kasai kana thā yang yanglaga ana khi hāng. Pai, amik khangapeonala hiyākha khong thei ji. Laga iva amikla theilagala khikhala masāthei. Amik top phāthaosi da. Awui ningli amik top phāthei ai themhaoni ka. Ka top phāthaono. Thākha va guitar themlaga thāda, sāda amik peolaga, themnaida nala testimony share sālaga thāda, thāda laga. Thāda chi ka top phāda paina wo. Laga ara ma top phālaga mathemthu ja. Thāda hi. Miwui talent hi teacher jida jang. Then kaikhana va, thāda, amik matheivai kha themra ka. O, hi thāda sākha hi themra da, miwui talent ngapai da khi kasā da tarākha. Like, iwui maleimana da phaningkhui jung lei jida. Ithum ngalungli jung machana, chieina kaikhana va, ina hāng Tangkhulnaobing hi, talent eina issue hi, issue raphei, issue raphei na mai de. Issue raphei ningkha khi. Hok phitdailaga fu ram kang kachila kathān thālaga chila hāngsang kahai. Ya. Kashai pali ningsang hi. Kashaili thāda shaihaosa. Arui kupta thaosa. Chi, ya. Chi mar jida ithum le. Chieina thāda, rapheinao chaili shānglāk kahai khalei hi mix sāsamrao. Raphei chao maningla. Raphei kashengva mashāngmana. Shaisārao to. Kashai hithāli saklāk eina makhui thāda. Cho, cho, chi, kakhuiwui jangla mathang jang. Chiwui eina. Laga ithumwui ni haklāk haoda thāda. Ina sāngna chieina, nao, achon tang chi ngalānaobing chi, i function akhali vāda ngalānao ashee mi tharuk. Zingkum thumrāda shat kākahai. Laga akha china hangmatida khani kākahai. Laga maphothuithuda khavā kachida athumna program khavā kachida nathum phothuihaolu, phothuihaolu, phothuihaolu. Maphothuipamrala da kahāng china chungna na hānghaida athum hi mangahānkārar ji. Mangahānkārar chieina athum hi wukhanangchingda, tui chi mangahānkārarda sifuching. Chieina athumna ili chi wukhananglāk eina ili share sāi. Chieina pailāk eina ithum chi. Nathumli chithāda hāngkhareoda hānglu. Aphei eina meisā eina zatlala vāshungphalungki kajili khiwui eina ngasamzatda khalei da hānglu. Chieina athumwui ringphā chi pai, chieina next li athum chi, athumli phothui maramli hāng, chieina zingkum hiram leilaga maphothuipamrala. Aphei eina zatlala vāshungphalungki kajili khiwui eina gari tongzatda to. Da hāngda ja. As, as, da, da, da. Ara chieina athum hi chieina okthuilei. Chieina hāngngai pa ngalānao, aja naramlila ngalānao hilila, ngalānao khararnao kachungkha zangda lei, aja hi shanaobing hi, shanao Tangkhul ngaleili shanaobing hi, yangvāsākha shanaona khāngkhui kachungkha zangda lei. Ayarli ot sālaga shanaona thak kapam, apreiva ngarāna hili, shimkhurli ot kathi kharing sālaga, akharam ngarāli thak kapam, khikha sākapam hi kachungkha leida khalei. Chieina aja Tangkhul shanao kachungkha, Tangkhul 61, Tangkhul population hi 6,75,692. Chiwui ngachaili ngalānao hi, shanao hi 2,62,5. Hi khaleina. Yeah, 62. Chi khalei chai chili 59,000 shanaobing china kachungchang shimkhur khanganaoli zangsai. Achonva ngarā, ava ngarā, acharva ngarābing chi shimkhurli kathāngli zangsai. Aja hi kachungchang shanaona khāngkhuida khalei ithumli. Chieina shanaobing, apā ngarā, amei ngarāli, lairik tamkhavaili, phei zatda leilaga ngalang phei zatda leilaga phuthui timing kaikhai. Nang chi athumna kaikhai sāra. Chieina aja athum leishat atam kānthuihaida pamda. Chieina hithāda khikha mahānglu. Athumna maram leiserda pamserda lei. Ichao da. Ithum Tangkhulli chiwui eina. Akha avābing hi, mayarnao, Tangkhul mayarnaobing hina. Matailāk eina Tangkhulbing hi. Ngalā khuikhareoda. Nao maleithuda va, ara kachungchang hi okthui ina yangsālaga, shanaobingla thāda rarman khi sāla maphuthui changmala last li thāda phuthui khi sākha nao makhalei thāla khikhala tarākha shokda da, kala ithumwuili naram thāla khori thāla kanchaluili la, hili khori chailaga china, ara chi mangsang shaisang chieina ara chiwui naopamli sāza khikha sāzalaga nao makapharāli ithumwui kharhaida da. Kha ara ithumwui mibing hina thāla jiakha nao mapharākhareoda. Ngalā huiphok haora. Akharam ngarā hi jang. Ngalānao hi, ngalā phāphok hao. Iwui tharā maleilakha. Tharā, tharā kaji. Makahaida Tangkhul. Chieina ina hānga. Nathum hi kachina ma nathumli Chipinala, Varivarānala tharā ngachingki kaji akha malei. Ichālakla vāmlu. Mei fuchungna na vāmlu, kachinramna kala, nawui tharā tharā da kachinraona ngachingki kaji malei. Chieina ithum mi mayarnao mapharākha, iwui tharā, iwui hi aming haikhami, iwui shang, iwui mathang mathang khuivāki, iwui aming khuivāki kaji maleila. Ngalānao maina khi sāvāhaira kajiwui. Akha leida. Ngalānao aja ithumwui Tangkhul ramli, ngalānaobingna shimpanli kayākha yangda lei, shimkhurli kayākha yangda, avā avābing solo, khāngkhuida khalei kachungchang ngalānaona, shanaobingna khāngkhuida leida. Mayarnaobingva, kachungchangna phalat kaphalat zatda leida. Maphalatkhui ithum akha khanina. Chilak, chilak. Ara ithumwui alungli, ithumwui laala, khikhala, kachungkhala thāda, yangmanda rāhaira. Kha, ithumwui alungli dance sātheilāk kahai. Yang, thāda, kakhanang kachot, sikaphā atam chili, ringphālāk eina, hi, ningyānglāk eina yangkhui kapai. Hiva, achālakha eina awungabingna sārā kasā, awungabingna kachot atamli, thāda yangkhavai atamli, kathem thembingli thāda hailaga leisai. Chieina aja nathumwui, ithumwui, ngachaili, Tangkhul ngachaili, kala naramwui alungli, rāpharā kahaiva, ringwon, Tangkhul, khangatei